Antiya mong Christmas Village pangaras na ning bengin Diosdado Macapagal Government Center King Ciudad ng San Fernando, Pampanga. Mitmuyay ning mga salang sulu, mamanera kaparul, at miyayaliwa pang dekorasyon at tagan na namang mamaya Christmas feels king nino mang manakit. May kumpisa na kasi anyang Miyerkules November 15 ang Giant Lantern Festival Interagency Facade Decor Competition apeke bayan da ring Apulong Regional Government Offices. Ining kakatamong intergovernment agency, first time nang magbalik after na ning pandemic at masaya tamo uling agawa tayo pamurin pa si Bayo, uling lalo na tamo yung Regional Center King Central Luzon at kaya gapet talat kayang tabi kaya ni day mayaliwang national government agencies. Lalo na syempre patikim pa magselebra tamo kayong Pasko. Agpangking City Tourism and Investment Promotion Officer na ning San Fernando H. Pangilinan, bukod king pasiklaban king disenyo at mga santinga Christmas decorations, at tinya namang masantinga temay may sabing ligligan. In kasing November, anang ka-significant na lalo na kayang government, uling inimuri itang petsa nung nuha rin pag masusyan tayo itang campaign tamo to end violence against women and children. Kanya yapin niya apili ng tema part na ning gender development advocacy sa ning kakatamong city government ang parang kakatamong mayaliwang national government agencies. Kaya nung kita mo very mindful lang papang relevant kayong theme tamo dening decors na alimukin pa magselebra kayong Pasko no na didi ng pansin ng metong kareng mahulagang issue na karapan tamo kayong kakatamong lipunan. Batikano man rin king wadang judges king interagency facade decor competition. Ilari Ruston Banala metong interdisciplinary artist and scholar, Architect Mel Gulapa, presidente na ng UAP Cabalen Pampanga chapter, at yung Fernandino visual artist sa Ijud Pangilinan. Ako yung kemakanining lalon kung mumunan dili, apintang relevance na nitang tema na ketang mismong buri ng ipaltoning kain, ng okasyon. Ang popaytang uling, numbaga explore dora ng materials na available at inya naman dimension ketang balam recycling, ang popang waste segregation, di ba? So pantunan ko nung makanando nga explore detang plastics or no nano man waste areta to fuse it with the Christmas concept. Masaya ako na hati mi kay balami kawalatan talaga kay pandemic na hindi na nakaka-feel tani talaga yung Christmas na tuna and dulban nung anden tao and alimoy ta tang design da but itang despite na busy la rin yung tao nga rin pero ito may kapag-effort lang gawang makanyan. Mayakit naman ng tularan ng empleyado daring miyayaliwang government agency sa Mekisan Metnong king misabing aktibidad. Malyari no mang mamasyal din kaya katamong Cabalen king Diosdado Macapagal Government Center bang akit la ring mga santing at dekorasyon. Makasadyayang mi-announce ding winners ngayon Biyernes, November 17. Kaya ba Johnny Coronel, Jacob kaya kayong talasuyoy JM De Jesus, ating pusong Makabalen.